Keunong bacut. Peue keunong bacut? Sibak ulée keunong. Berarti? Habéh. Meuninggai. Meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu. Aneuk muda mantong. Ka keuh, meunan lheueh keunong aneuk muda nyang bunoe, meunan teungoh mupang, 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 mupang di daerah Masjid Duha, Darok Bak Tren. Ya. Keunong lah gobnyan teuma sidroe teuk. Keunong bak gobnyan. Keunong gobnyan, keunong bak rông. Ah, panglima bunoe. Ha, panglima sagoe bunoe. Panglima sagoe bunoe. Ha, keunong bak rông. Tetapi insya Allah deungon tulông Allah bunoe hana peue-peue. Ha, cuman meunyoe hana salah lôn, kadang trok an uroe nyoe aneuk beudé nyan mantong beusarang bak tuboh gobnyan. Jadilah tembak menembak bunoe, maka kontaklah keunan. Ya. Hingga TNI nyang ka tamong bunoe melewati batas bunoe mundur. Mundur. Maka dari pihak GAM nyoe bunoe tetap awak jih tiep laju. Oh. Ya. Teutiyueb nyoe untuk peue? Kan? Berarti supaya TNI nyoe beuwoe bak Bak pos. Bak pos. Ha, kembali kepada sarang. Kembali kepada sarang jih. Kemudian makai teuparoh trok keudeh hingga jih dari tempat benteng nyang teupeugét, maka jih telusurilah trok sekitar 100 meter teuk keu meutrok Jalan Itam. Oh. Na lah teuparoh. Ya, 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 ya. Maka jih terjadilah dalam gampông. Nyoe dalam gampông kejadian. Oh, ka dalam gampông. Ha, ka dalam gampông. Kejadian timbak menembak nyoe bunoe ka dalam gampông. Ureueng gampông ho? Di gampông Trienggadeng. Jadi ureueng gampông ho di masa? Ureueng gampông habéh lam rumoh. Habéh lam rumoh, nyang gom-gom, nyang meusom-meusom. Ya, ya. Akhé jih na nyang bak saboh rumoh. Ho. Talam-talam jih keunong aneuk beudé. Liah, mak. Beubeulangong keunong aneuk beudé. Meunyueb aneuk beudé jih. Nyan. Ya, bak u nyan pampum keunong. Keunong aneuk beudé. Maka dari keunan bunoe keuh, na lah sidroe masyarakat. Ha? Ha. Sidroe masyarakat bunoe mantong aneuk muda. Ha, ha. Mantong aneuk muda. Memang jih tapeugah kon, memang kon anggota. Ya, ya. Tetapi na keuh simpatisan mangat tapeugah. Simpatisan. Ha, simpatisan. Ha. Jadi kejadian nyan na keuh jih bak jak intat ruti. Ha, jak intat peunajoh lah istilah jih bunoe. Oh, kana ka trép masalah kontak nyoe bunoe. Ya. Ka deuk dan ka grah. Ya. Ha. Jih jak intat kupi bunoe memang teulakée atau memang simpati hati mantong? Memang keikhlasan hati jih. Oh. Nyang keuh kesimpatisan jih bunoe terhadap gerakan nyoe bunoe. Gerakan nyoe bunoe, ya. Ha. Maka meunan jak intat. Ha. Meunan geukoh rét. Ha, meunan dikoh rét bunoe. Ha, ha. Jadi hana ikalon wie-wie uneuen. Ha. Ha, hana ikalon wie-wie uneuen. Jadi keubeutulan lah keunong lah jih bunoe. Ha, ha. Ha, keunong dari arah jalan rayeuk. Dari arah jalan rayeuk menuju bak teumpat jih jak bunoe. Ah, óh lheueh keunong pakriban alah akhé jih? Ya, cok. Cok ilée jih, peusiblah ilée jih. Jadi nyoe mantong dalam keuadaan keunong bacut. Peue keunong bacut? Sibak ulée keunong. Berarti? Habéh. Meuninggai. Meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu. Ah, aneuk muda mantong. Ka keuh, meunan lheueh keunong aneuk muda nyang bunoe. Ha, ha. Mantong dalam keuadaan aneuk beudé meurok. Keunan lah, trok lah laju ngon panglima bunoe. Panglima sagoe watée nyan, nah. Ha, ha. Panglima sagoe. Trok jih, mantong dalam keuadaan teumimbak. Ha. Meunan teungoh mupang, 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 mupang di daerah Masjid Duha, Darok Bak Tren. Ya. Keunong lah gobnyan teuma sidroe teuk. Keunong bak gobnyan. Keunong gobnyan, keunong bak rông. Ah, panglima bunoe. Ha, panglima sagoe bunoe. Panglima sagoe bunoe. Ha, keunong bak rông. Tetapi insya Allah deungon tulông Allah bunoe hana peue-peue. Ha, cuman meunyoe hana salah lôn, kadang trok an uroe nyoe aneuk beudé nyan mantong beusarang bak tuboh gobnyan. Mungkin gobnyan sigohlom keunong masyarakat nyoe bunoe, gobnyan na mantong sidroe panglima. Ya. Kan ureueng memberi aba-aba, ya, kan prajurit nyang ukeue. Ya. Tapi ketika ka geuteupeue na keunong masyarakat, tampil ukeue gobnyan. Tampil ukeue gobnyan. Dibeudôh guransang. Ya. Akhé jih keunong gobnyan. Keunong gobnyan. Berarti gobnyan pih mungkin siat ka geupike, alah, ya, peue jeuet-jeuet jih. Tapi walaupun dalam keadaan gobnyan ka keunong, ha, gobnyan ka keunong aneuk beudé bunoe, namun gobnyan han mundur. Han mundur. Han mundur. Mantong teutap peuteun cit. Namun singkat teutimbak laju. Mantong teutimbak laju. Pada saat nyan keuh, mantong dalam bergejolak, toklah tim peunengah nyoe bunoe. Tim JSC nyoe bunoe. Pakri teupeue? Nyan nyang hireuen. Mungkin na radio. Kemungkinan. Kemungkinan lagée nyan. Serta. Maka troklah. Meunan trok dari pihak TNI nyoe bunoe pih ka disé laju woe bak pos. Jadi dari pihak GAM nyoe bunoe pih ka disé woe teumpat. Woe teumpat. Maka tamonglah tim monitoring nyoe bunoe, tim JSC. Termasuk trok cit ngon Koramil. Koramil Kapolresta. Ya, ya, ya. Kodim ini tu kan, ya, trok cit keunan. Ya, ya. Istilah jih peugöt secara damai. Peugöt secara damai, berarti bék lé peubeureutoh lé. Buka. Ya. Berarti watée nyan tim JSC nyang terbentuk di Aceh watée nyan, apabila na nyang melanggar nyan, na peunan saboh meuseujih sanksi. Memang dibentukkan saboh sanksi. Berarti soe nyang melanggar pun, melanggar daripada aturan, berarti sanksi jih hanjeuet teubiet. Harus diembargokan mandum. Oh. Diembargokan, berarti dari pihak TNI bunoe tidak boleh berkeliaran selain daripada pos, dari pihak Gerakan Aceh Merdeka pih hanjeuet cit. Karena penilaian nyan akan diba u tingkat nasional. Akan diba keudeh. Jadi maka watée keunan keuh ditanyong siapa yang memulai, siapa yang mengakhiri? Siapa yang mengakhiri? Kau yang mulai, bukan kau mengakhiri. Jadi, ya, lanjut. Setelah ada penjelasan bunoe, maka dari pihak aparat keamanan bunoe, dari pihak TNI bunoe pih ka meminta maaf cit kan. Karena di dalam tim nyang bunoe cit, ka na mandum. Tak di dalam tim nyan watée nyan ka dipeugöt dari pihak TNI na, ya, dari pihak Gerakan Aceh Merdeka pih, ya, na. Artinya di dalam tim nyan. Peunengah bunoe? Peunengah bunoe na keuh ureuëng dari luwa nanggroe. Luwa nanggroe. Ya, dari luwa nanggroe. Nyang berbentuk negara, berbentuk ormas, peukah meusti saboh lembaga. Bukan ormas. Berarti istilah jih dari memang negara. Ya, memang negara nyang po. Negara. Berarti Eropa po. JSC berarti kan? Ya, Eropa. Oh. Tim JSC-nya daripada Eropa. Tim jih. Tapi kok bisa gagal? Itulah kegagalan dan keberhasilan, kan, memang bukan tanyoe yang menentukan. Kalau bagi saya, kegagalan itu adalah untuk mencapai keberhasilan. Iya, betul. Karena tanpa ada kegagalan,